Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o tini hinkhe 3 din wngkha o jaga o. Hinkhe phung aisiri bazar khaina hakha tini wngkha tarik do tini 10 tarik khwna khe exam sini. Hinkhe tini yango ponchayat gothon khainai BJP rok ponchayat gothon khainai hinwi nai bazar tang phuru hinwi yala tini se bazar bar. Tini se bazar naising tonglaima le tini se tang phuru hinwi hwnkhe hai hinwi chwng phung aisiri thangwi bazar khaina halaikha. Moi bai kwnwi eko paina hakha borok hwnkhe muphrai rok, bosok rok, thalik rok, sora rok paina halaikha. Yang borok hai bong dud phari thangkha. Phari thangkha bolte no dud nosto wng thangkha ta. Dud doi khai thangkha hwnkhe dud no no hamla khailai tonglaio muri bai. Ani mama khai bini pi kon mai tugui tongo bini nonoi. O khwatiro. Kharmisa ta khai tongma kwlai khe ani bwsano. Sariya, dud pharijak. Sida han debka tugui ne khwari toni rwkho. Hingke nai tongma jotono paithak jora ani vlog no. Tukhuna ta aswk tekani odi. Bo asta tule na ta. Thok tisa ri rikha, thok paikha. Waisen hogo tong tulung ya kariya chwrap nai se. Takhai sin twi drum pai thangkha duita. Ekta paini ko kaisa thepajak. Hingke twi rw phaini hinwi tisa phaijak. Twi ni agana. Eta ses hoise ni. Koita anchen? 11ta? Phungni mai twi chabai lainai tabuk khe diponi 12ta tamwi tongkha. Hinkhe haino lokai lokai achuk laijak, selemani phone khaina kwrwi. Tai si tini khe kar puja rijak, hinkhe dei kosong khe wngkha chai tongo, tamo hinkhe mo anar, obo tamo hinkhe mo dalim, dalim chai tongo, chwngno bo chikhak chikhak cha rijak. Chwng chana se nangya, borok chana nang tei borok haino durbol wng tongbai sok phano. Wngkha borok bo wajak iko. Rokojak thuk thuya, di bojak thuna musuka thaisingo. Thuyo kisa phano ma mutre phaisuka. Uma. Ase eklogi dan nangya le mama. Ha? Siro bo tini si puila obo test khayo. Yang khe chwng putling bai ko chalai tonglaio. Tangja. Asa tei tang di. Chari. Ang khe muphrai tini phungo paitongmani sai paikha, kota khe moi sai tongo. Belai hamya mamang. Khibir bai khe tolan khe ang. Bini pino, bini nono ni tugui sar chiru bo. Kun chukuri haini yak nana tiri ri tong tiru. O chwrai kom, aswk phaidi nwngo. Chalak ne ek number. Chalak tongo. Se bini pi hai wng suko. Bini pi no sol bai suka jor jaga no. Ang ma na siliya bwla bogo tong phuru. Mai sol ko. Khikorok chukma rogo. Ano tukna phaitiro. Thang siri cha siri nije. Lakte. Jet gothon khaina hinwi samani pura nok bwskango borok kwbangma ekdom bir wngjak. Ekdom thaisingo bwlai twi bwlai twi yang kheto rogo thangbaijak pura mar wngsugo thaisingo. Bwkha bwkha kwlwi thangbaikha. Latha rok twilaijak oborok khai twi. Omo khe tok phalnai se bwla. Bwsala, mokol kuphur. Oro baksa yang baksa haino borok kwbangma. Thui tongmani ta, amse yango borok ha ha khwnaui ni burum baram bachaui naiya hinwi phaima se doga o ani ri kwchaui. Kichik thangkha ani kamchwlwi na. Baby, ako Jasmine. Jasmine, nara ri kichik thangmani. Ni bai putling song oro. Ni bai putling song oro. Doga kwchaui naiya hinwi phai, uansarok bulai naiya phai na gri yor se. Pura hai kichik thangjaknai. Ri kaham o kahamsa. Kichik thangkha pura ri. Ri kichik thangkha. Kichik thangkha ri. Si nok malik bo uanajagwi tongkha ekdom. Bini tongmung se naikhe na ba. O, dongoni de. Sida hai manja rwkham thaising wansa rok bo. Tamo Jasmine thaising tamoni sa Sujata? Tabuk hwnkhe saringni 4ta 5ta wngwi tongo. Diponi simi chini nok bwskango borok kuthum lai riphir laio, mwnwi laio, hai se chengra bulaima hai bong abo. Pura ekdom nokoli hai wng suka, pura bulai khe bulai pai thang laiya. Tini sarigo yale bazar tong tiro. Haino tamo nai tongwi bong yang bulai tamo original ya hai, hai riphir lai mwnwi lai se bulai se haino. Chwng se chengra dol ma laima hai. Ang bagwi se karpu jari rok rwjak bong rok sida ongkhor ongkhor maya. Yango sat saka kaina ha kha hwnkhe sida baji thum thum khatiui kharima phailaikha. Baji simi soklaio. Ang khe bumrok da perkha hinwi se. Silai rok da kokha hinwi se yale baji si sogo nokha saka khitarwi. Aje bulaina hinwi ongkhornai rok khai. Wngkha. Bo bulaiya, mwnlai se tonglaio, bo abo nokol hai. Kaisa wngkha hai festival enjoy khai tonglaima hai se. Khaisa thalai khe tai ukulo khaisa mwnlai, "Hey, hey," hinwi se khaisa thalai yak tisalai. Se chengra hai bo abo tambo. Hwnkhe borok masano bulai tikha. A buma bo se chengra swngo dol bai malaini buma hai phikungo buna naima se koroi rok thangjak mwnwi muchungma nugui nai. Bukha buini lengri pha rohor diba. Tamo bo buna muchung ya khe ta budi buna muchung kha ba rwkhwrwi rohor di. Sida bo abo nokol hai wngjak sukha ang le tamo bulaimung bo yang obo. Taka haini hai kisa ongkhor laijak kha, emni khe siring siring wngkha, bazar thana hinwi uansuk tonglaio. Hai phano thanglaio. Borok khe admit naisina tonglai, bo admit sok painai khana exam tini je admit sok painai. Buko, buko. Har phaikha ongkhor ka kosto re. Buko sa bor sa. Hapka. O kuchu kotorma da, o waisa phaina. Habali. Iko hao thangjak ka bo oro hadul. Debika songni admit rw phainai nahari kotorma ekdom bahubali thangabali wngjak. Pura kotorma bong gana o kuchuk kotor kotor o chwla kolok kolok rok jotono tola kwlai thangbaikha. Tabuk hwnkhe sarikni mane horni 8ta tamwi tongo, hwnkhe mamui songwi tongo, sini yango current kwrwi. Chini room ni borok rok khe sat saka thangwi jotono khwna sini exam, hwnkhe admit tabuk sokphaijak, hwnkhe tini sarigo chwng bazar khukhulungo hwnwi bazar thangnai laimani. Oro bum khiklainai rok hinwi salaio, ang bagwi chwng bazar thangwi pura khachik laima phailaikha. Hinkhe tabuk hinkhe ang mamui songwi tongo. Yango nok bisingo belai kheno umungo tungphla hwnwi chwng oro songmani yang phataro twlangwi songwi tongo se ang. Tamo song hinkhe muiphwrai bai alu akhai songna naio. Lakti ani mama Debika bini ama song hinkhe saka o thangbaikha. Hinkhe ang khe mamui songwi tongo, bongni khe songna nangya kho. Bong khe songwi tongo, songna nangya kho hinkhe. Borok khe saka thangbai khe hinkhe. Tini se tini bising se poriya kho khwna exam rwnani. Sai manliya tini bwrwi khe jani pori pora ma manyani. Hinkhe chini admit bo thasingo sokpaiya, abo print khai karijaya kho, borok print khai kari se rwya. WhatsApp twi se PDF swnamwi rihoro hinkhe abono tabuk ma karinai, current phaikha khe dogan thangna ma nailainai teisa. Hinkhe mamui songma khe mai twi chai porilainai hinkhe ani bagwi ang video oro mwthagwi rwsinai. Bahai ma tongjak khe tini ni comment khai sabaidi, jotono no hor kaham.